Sementara itu di Pantura Tegal, Jawa Tengah, jalan sepanjang 20 km dimulai dari Kaligansa hingga Kedung Kelor rusak parah. Kerusakan terjadi akibat tingginya curah hujan dalam beberapa hari. Ratusan lubang tersebar di sejumlah titik antara lain di Jalan Raya Margadana Tegal, Dampiak Kramat, Purwahamba, Demang Harja, dan Kedung Kelor. Tidak hanya di tengah badan jalan, lubang dengan diameter cukup lebar juga banyak ditemukan di pinggir jalan. Kerusakan jalan mengancam para pengendara kendaraan karena dapat mengakibatkan kecelakaan lalu lintas. Jalan rusak ini juga mengganggu perjalanan para supir truk. Banyak yang berlubang. Mulai dari mana, Mas? Mulai dari Pekalongan. Besar-besar lubangnya? Ya, lumayan sih. Kalau kondisi seperti ini buat pengemudi bagaimana? Ya, kurang nyaman atau membayar? Ya, kurang nyaman sih buat sepeda.